ammo anya ti makay gapu awan ammo abasol na inaramid ko tila ammo nagayatak ti napudno anya kadi sa wemman ti agpayso. When in patek ti napudno in patek gaputay ayaten ka ngem gayam awanak laeng ken ka awan na sakit uray di nak makita. When in patek ti napudno in patek gaputay ayaten ka ngem kita di inaramid mo at tanto karma sumangbay tabiyag mo. Ang nagsamit tay di damo nga ayata nakunuan ragsak kas mandiag patingga nadlaw ko aling mamiis ka ket narinak si kantay na uma jak ammo anya ti makay gapu awan ammo abasol nga inaramid ko tila ammo nagayatak ti napudno anya kadi sa wemman ti agpayso. When in patek ti napudno in patek gaputay ayaten ka ngem gayam awanak laeng ken ka awan na sakit uray di nak makita. When in patek ti napudno in patek gaputay ayaten ka ngem kita di inaramid mo at tanto karma sumangbay tabiyag mo. When in patek ti napudno in patek gaputay ayaten ka awanak laeng ken ka awan na sakit uray di nak makita. When in patek ti napudno in patek gaputay ayaten ka ngem kita di inaramid mo at tanto karma sumangbay tabiyag mo ngem kita di inaramid mo at tanto karma